Ñu anŭn tŏ kơtang tŏ, tŏ đuaĭ tŏ. Mơi ñu. Mơi. Mơi. Ñu anŭn tŏ kơtang. Ñu tŏ kơtang. Ƀing dêh dêh tăk anai dŏ mơlan lah. Ƀing dêh tăk rai pla lah. Dêh rai pla. Hlâo tơ anŭn. Ƀing dêh tăk rai pla, hlâo tơ anŭn group ŏk hlâo. Ơ, anai pơ djă gak anai. Ơ, dih, pơ dih pơ djă gak anai. Ai, anai khă, anai, anai la ƀing thâo anai, anai. Tui anai, tui anai. Akŏ ñu pơ kơtang. Ê, tơ pơ kơtang anai. Anai yơh. Anai yơh. Anŭn. Mă lơ̆m mơi dŏ čen mơi ñu pơjê la čen čô. Mă. Ta, anai yơh ƀing ta mă đa gơ̆ mă. Ƀing mă lu. Ơ, anai mă čŏp. Pŏk lan tơ. Pŏk lan anŭn dih, dih tăk pĕ. Pŏk mă ta wơ̆t ê ta wơ̆t. Trê ñu. Mơ̆ wĭt ta. Tui kah krăp gai lĕ tui. Mơ̆ng hrơi hlâo mơnuih mă ai, ƀơi anai lui tơƀuh mơnuih ƀơi anai. Anŭn, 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 lĕ kai hlâo. Jĕ mơnuih anŭn, ya kơ čang klă. Čang klă pơkrăp hlâo ƀing ñu. Pơkrăp hlâo. Kuai anai ñu pơkrăp hlâo lĕ. Čang klă lĕ. Čang klă mơ̆n lah. Čang klă lĕ. Reh ñu čang. Anai ƀĕ. Ngă ta ƀu dih mơ̆. Ƀing Yahoo sa anai lah. Anai ta huĭ. Kuai anai ră ñu đah khe kơ mơi anai. Kuai. Kuai anai đah khe, đah khe ră. Kuai ta tơkŭn anai, ƀing ta anai. Tơkŭn anai. Tơkŭn anai, krăp tŭ anai. Tơkŭn anai, tơkŭn anai, tơkŭn anai. Lĕ kơ ƀing amăng teh, anăm djă ăt kơ ta, brơi ñu tah ta. Brơi ñu ăn, brơi ñu djă. Brơi ñu djă. Brơi ta, ta brơi ta. Ta lui puă biă. Ñu djă, djă, ñu. Ta ƀu mơ̆n lĕ djă, ăn ta. Ơ, ta dŏ anai tơmơ̆, ăn rai, ăn rai, ăn rai, ăn rai lagi, kita buat. Ăn rai lĕ ră. Kơ dia. Ƀing ăn rai lĕ, ăn nip ser. Anai, kơ ăn tơpă anai tơm ăn ngă. Ră, lulit. Kơ lĕ gơ̆ đôi gơ̆, arăng lĕ tăk ƀơi arăng. Ƀơi arăng. Mơ̆n lĕ rai gum gup tơm mă rai. Lĕ dah rai lui. Phat bĕ, lĕ lăm rai. Dŏ đĕ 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 ƀơi tih, dŏ dơ̆ng kơ lĕ gơ̆ anai. Phat. Brơi mă ăp lăp, anai dŏ đĕ đĕ ƀơi. Dŏ mơ̆ng tih, mơ̆ng tih anai. Anai. Ngă đĕ đĕ ƀơi anai, dŏ klă ƀơi anai, dŏ hơdih đŏk ƀơi. Lui hơdih ƀơi lah. Kiăng pơm lĕ, pơm ƀơi gih. Dŏ mơ̆ng tih anai lah. Tih. Lĕ ñu mơ̆ keo. Ñu lĕ keo. Mă, mă, tui mă, bắt cho bằng được. Dŏ pơlăm tih kuai. Pơlăm. Kuai wĭt ƀing wĭt tih tih. Kuai wĭt tih tih. Kuai anai ƀing ñu tih tih, djă klă, djă klă tih. Kơ tih. Lĕ ñu pơtŏm păk lĕ čriă ta lah, ta lui hăn kơ pơtŏm păk kơ đuaĭ hă. Lui pơ̆ ƀơi kret. Mơ̆ ñu pơtŏm lĕ pơthâo hă. Pô phun bah anai lĕ, kơ anŭn anai. Chia sẻ luôn. Kita kamu ăn đúng không? Đây nè. Kita chia sẻ luôn, nó bỏ luôn. Pơdê pla, laĭ pơdê pla, pai pơ anai. Tih, tih ƀôn. Ñăm mơ̆n lin ƀu kơ ta ôh. Nè, li tơƀuh ƀơi anai. Pih pla lĕ tơkơ ƀing kai lŏ. Yơh nè, ƀôn. Đây tơ̆ng mơ̆ng ƀôn tơ̆ng. Ƀing giang hồ sua lăn nè. Mơ̆ng ƀu djơ̆ ƀơi lă. Thằng nhân đàn nhân. Tui răng. Mơi kơ arăng mơi lâo, mơi kơ ƀuh bản đồ. Ok. Ƀing ñu. Ƀuh hă? Ñu anai đa. Dia anai, thâo čô ñu. Ê, ƀing ƀôn. Čô ƀuh đê, ƀơi črang, ăn ñu năng ai. Ñu anai kơtang. Laĭ tơ pô kơtang. Ñu anai pô kơtang anai. Mà con cứ lúc cơ mà đợi cán bộ. Anh hă ƀĕ nă, brơi lĕ ñu mơñă nă. Brơi ñu mơñă ta tŭ năm tơ anai nă. Đối thoại với công ty. Đối thoại với công ty. Làm sao được? Không có đổi. Bạn kâo quyền thì là quyền thực tại. Ông mơ mơ sao bình quất đa ma mơi măng này đó. Kiăng công ty hả, là kiăng nó bận thả. Công ty ñu kiăng, kiăng nó tản. Mơi tơ mă masalah đang pơđao anai. Ta ƀuh ñu nao mă ta kơ ñu ƀuh. Anai kâo kơ pơtê du lịch lah, đừng pơčah. Pơčah lah. Hrơi du tơma lah, ƀing ƀôn lah. Ê, mơ̆n mơnuih ta hmâo tŭ mơ̆ng anai ih iâu brơi pih anai ƀing mơ̆ sô. Kret anai ta, tŭ anai. Brơi lah ñu ñă lah. Tui tơ anai anai. Tơm putih. 11 putih. 11 putih sip. 12. 12 putih. 12. 12 putih. Lăng anŭn ƀing giang hồ čơđai anŭn. Lĕ sua lăn ƀôn sang. Sua hma lah. Ră wĭt ră, đuaĭ wĭt ră. Adih. Lah adih. Ƀing kơčah, ƀing sam sa adih. 12 putih sip. Yua tơƀuh kơtang tơ̆ng anai. an hrơi, cà phê à. Tui ñu hlak đuaĭ dih. Ƀing công ty dơ̆ng pơsai ñu anai. Ñu anai mă lŏn, ñu tuak lŏn ƀôn sang. Ñu sĕ. Lại thì cũng tệ như yêu thùng ni mă rồi. Ta anai tơgŭ, hơi, ta tơgŭ pih ta tơlan, tơgŭ, tơgŭ. Anai, anai, hơi. Hơi, pih ta tơgŭ tơlan, tơlan. Tơlan, mơ̆ pih wĭt glô lah. Hơi, hơi, niang ah. Công ty, với xử lý như thế nào, anh thì cứ bình tĩnh hơn. Năm mươi nhà số sàn của Trim Sọ. Kơ ăk kơ hmam kơ ih liao tơ lah. Công ty A05 là nhiều tục, là cái số là ai quay phát trực tiếp rồi. Là nói chuyện rằng yêu chuyện mà vừa qua mạng trực tiếp. Tại quay từ lưu. Bây giờ, quay từ lưu là phải tiền là từ trong bộ cơ sở. Đó là cái phát trực tiếp để gửi tin nếu mà người ta là mua xong, lại Cái gì mà riêng tôi. Ta nè, ñu ƀĭt ta kai hăng kơ ñu hrĕ dơ̆ng kơ ñu anai. Lŏn ta, ta kơ kai, ta mua sua lŏn ñu. Ƀu kŭm kŭp anai thâo kai, kŭm kŭp lŏn lu pih ƀôn ta ba. Tơ mơ̆ kơ wĭt anai, kai đi đâu, đi lah. Ƀu hai. Tơ anai, anai. Yua pih mă ta anai. Năm mươi mét, tơ lĕ mă tơ. Kơ ñu ƀing hlai đi ih thâo hŏ, đi dŏ tơnap hŏ. Hlai đi dŏ hŏ, ih thâo biă. Anai, mơi ý kiến mơ̆ ih, ih hiăp tŏng. Mơi kơ ĕp, mơi tip, ôh, ôh, ôh. Quan tâm cho mơi tao. Công ty nó yêu Xã hội đen là bây giờ công ty là ñu thuê arăng là. Anai kơ lĕ arăng ai mơ̆ sĭ lĕ arăng kơ lĕ kiăng ăn, kơ lĕ kiăng ăn, kiăng ăn, kiăng ăn. Kiăng sĭ tŏk, tŏk, plông, puh, dua, puh, puh, tơ anŭn. Ñu tơ sĭ ta tơ tŏk. Ngă mơ̆ng tlai ta hĭ à. Comment anai dih anai ôh, dua kơ ta anai, anai pô ñu, ta ñu tŏk ai ñu. Rồi anai yua pih ƀôn ta, mơ̆ng ñu čuwit ta, yŏng.